במהלך השבוע האחרון הגדוד נלחם במרכז הרצועה אל מול גדוד ארץ שטופה. כחלק מהאמל"ח הרב שנתפס נמצא על אחד המחבלים מצלמה אשר חושפת את שיטת פעולה של האויב, שהאויב מנסה להשתמש באוכלוסייה אזרחית ולהסתוות לאזרח תמים אשר מחביא טיל מסוג RPG תחת צמיחה ובמסווה אזרחי יורה על כוחותינו. دمرنا ولم نستبدلنا بفضل الله دمرنا ثلاث دبابات مركبة تروفي الحمد لله أن ربنا أكرمنا بإذن الله عز وجل دمرنا ثلاث أليات فجرنا تفجير كامل بإذن الله عز وجل الحمد لله رب العالمين ربنا أكرمنا ولو معنا كمان خذائف 105 لضربنا أكثر بإذن الله الحمد لله امسك أخوتين وشميدوا تمخبلين ومتصوا نشكام יחד עם אמל"ח רב שנתפס. דוד שקד ימשיך להילחם כנגד האויב עד כמה שידרש.